Ongumdali woxolo nomthandi wenkolisano, ngokuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokukwazi wena, onkonzi lukhululeko kanye, uzosilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu, size sithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje, singoyiki amandla abo basukuba beyimpi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Nkosi bawethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade, osilondolozileyo kwade kwasa ngale mini yanamhla, uzosilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, usiphe ukuba sithi ngale mini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini, zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, size simana sisenza oko kulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Thixo onamandla onke ongunaphakade, kuphela kowenza imimangaliso emikhulu, hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo ufefe lwakho, uze uthi ukuze bakholise ngokwenene, umana bahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku, Nkosi, ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebeleni bakho, wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emphefumlweni nasemzinjeni nasekuhlaleni, ukuba ubonwabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen, amen.